Aha! Kita na naman. Ayan. Lango niyang milabasan na Biyernes kaya Betori, Paring Bong and Miss D. Oo, Pareng legend na tandem. nga Kapampangan. Yan. Terbong Balo mo Manalo. bang yun eh? Kaya betano naman. Pinandit kanya na chula. Yan. Daratang lapa siguro atin lang naman pong dakala show. Wow. At siyempre, karetang ang gampong tututok Kenny. Again, rin katamong di paring kong Nandi. Oo. Ma'am Joan, mga lindan, yung kakong asawa, Rowena Simbulan. At Yan. siyempre po, yung kana ko nga tatang mo naman. Oh, yung asawa mo, taga may Sibulas. batyan. Siyempre, kaya biyan naman yan. Nanya lagyo. Apo pa ninong ko, yung Mayor Flores ng Yan, Minalin. Mayor Flores ng Minalin. Yan, masipag yan naman yan. Wow, wow. Aki Pinasensyo mo naman yung ng Minalin ngayon, lalo Lalo yung mo may naman clue. maraming street light. Yan, nanya naman ngayon Uren din, kalupa ng Mayor Flores, Wow. Mayor Rasyong, ang po parang aliwang mayors. Ang po pa siyempre, Ausantalang Bayani. Wow, Huling wow. kapilan pa mo, pag-celebran tayo po, ing EDSA. Ing EDSA, bala may pag-celebran tayo. Anyang February 25, ing EDSA. Wow, Anong wow. rin dakal Bayani. Mhm. Ne, balo mo pa pare, ketang minunang pakitang milabasan na Domingo lalabas ko kay Tete. Tete? Tete. No, korang tete. Tete San Simon. Oh. Ating may nabong anak. May nabuhay nga Oo, nakakilo. no korakal pigugunggunan de. Oh. Pigugunggunan de itang anak lalawen de lulbog na. Lulubog na eh. Wa, anyang ating biglang linundag. Mhm. Linundag segi pa na yung anak. Sige, paano nga na? Wa, uli ka alam bisang magkaya eh. Makanya. Ba, o niyang inawas na yung makanya, kinanin yung kapitan. Oh, yung Kapitan Nestor Almario, San Miguel Milarian. Makanya, San Miguel. At talagang bayani kang linto kay ni Prada na. Oh, bakit? Bilib ko kaya ka nga na, sipa mo ng karakal Keni, eresegi pa ng anak. Makanya? Bukod mo na mong linundag. Nana. Na ako man po linundag nga na. Oh. Nan linundag pa niya biyan nyo. Oh. Tinulak da ako, nino kaya tinulak ka ako nga na. At yan yan po, kaya para kay kayungan, at chula, rin kaya katamong kayabe, kayong tambayan da rin kabangpangan. GNN Channel 44, K2. Mr. Bong Manalo and Miss T. Kung ikaw metong kandayang kapampangan, mapalad ka ulit ka maging tanalan. Apag maragol mo ketiking sikluban, nalahi ka maprinsipyo at tetagan. Mati kong akulisan ing kapampangan ko, pagkamalan ko ing sarili ko amano, at balo ko iting lalawigan mo. Bugat tering matena ka na Pilipino, kaniyaman aning maging kapampangan. Di managkaswelo, ingka kong patilandan, pakisabi, itas taya pa'y tumulan, ing salitang kapampangan. Ing musika, alita mong agrabyado, ing lambing daan makagayumang tono, lalo tamo makikilala ketiyato, king galing-galing kusinera kusinero, king tepangan alata mong maging kapara, tatak na nening kekatamong probinsya, king ganakaampo lugod ay lalo na. Karing kapampangan bilibat sa lutula, kaniyaman aning maging kapampangan. Di manat kaswelo, ika kong patiramdam, pakisabi, kitas taya pa'y tumulan, ing salitang kapampangan.
Okay, bukat ng ini. Malubog na yung yampang kay kong ang kabalen. Amanal kay ini para sa lady. Malubog po para pareho kami sa sabihan. Para pareho taman. Para sa sabihan. Ing kanyaman na pala. Ing maging kapampangan. Sana po, so paligid ng bul. Ing ikatamong banding kultur. Kaniyaman na ding maging kapampangan, di man at kaswelo, ikaw kong patiramdam. Pakisabi, itas kaya pagtumulan, ing salita kapampangan. Matni kong agulis at ketiking sikloban, na metong ko Yan. Lindam yun naman. Napagmaragol mo. No, kabat? Wala. Kasi benta ko kitang tichapay. Tetex kan, tetex. Pinidyo ko lang, saka ko lang pinidyo. Okay. Naman. Yan, lindam yun po. Nakatalagang kanyaman ng maging kapampangan. Oh, syempre. Yan, huling kaya betala. Areng talaga na manggagambul. Karing kantang kapampangan. Wow. At kaya kayo nga po, happy weekend. Mhm. Kareng kaya katamo nga, mayari na naman po yung Pebrero. Wow. Yan, mayari na. Mayari na po bukas February 29, 31, 32. Yan. Mayari na po yung February. Balo mo yung February. Nyapin natin yung ausandang balang 4 years sa tinyang lipirian. Wow. 365 days yung metong kapabanwa and 1/4. Kaya bayan mo rin nga pata 1/4 metong nengaldo. Makanta. Yan. Magaling kanta. At kaya kayo nga po, tumutok kayo kining Channel 44. Tambayan na rin kapampangan. Yan. K2.